Jõulueel tuleb olla valmis nii tormiks, tuisuks kui libeduseks. Suurtel trassidel kiputakse kihutama. Varuge pühade toimetusteks ja külla sõiduks rohkem aega. Et riigi verevarud oleksid täielikult kaetud, oleks doonoriks juurde vaja veel 1% elanikkonnast. Tere õhtust, kolmapäev, 20. detsember, eetris Tallinna uudised. Jõulud on varsti käes ja politsei tuletab taas kord meelde, et pühade liikluses tuleb olla väga ettevaatlik. Meie kõigi soov on, et pühad mööduksid rõõmsalt ja et kõik jõuaksid turvaliselt külla ja koju tagasi. Ilmajaam lubab tänavu jõuludeks kiiresti muutuvaid ilmaolusid. Valmis tuleb olla tormiks, tuisuks kui libeduseks, kinnitab Põhjaprefektuuri liiklustalituse juht Taavi Kirss. Paljud tallinlased tõttavad koju lähedaste juurde ning linnast väljasõit võib võtta aega. Suurtel trassidel kiputakse kiirustama ja nii võib õnnetus käes olla. Ehk siis autojuhtidele palun, et sõitke rahulikult, jälgige neid teeolusid, mis antud hetkel on. See kiiruspiirang, mis on ette nähtud, see ei ole see maksimum, millega te peate sõitma. Jälgige ikkagi liiklusolusid, hoidke pikivahet ja võtke rahulikumalt. Ebameeldivaid vahejuhtumeid saavad ära hoida inimesed ise, olles hoolivad ja ettevaatlikud liikluses ning varudes pühade toimetusteks ja küllasõiduks piisavalt aega. Leppida tuleks pigem hilinemisega, kui panna kiirustades oma elu ja teiste tervisohtu. Keegi ütles kunagi väga hästi, et me kiirustame maante peal, et teeme möödasõite, selleks ei jõuda siis koju ja diivani peal istuda. Sa ei jõua kunagi kiiremine koju, et võta rahulikult, varu endal täpselt seda aega ja võta endal tõesti aeg ja sõida siis vaikselt koju ja jõuad siis oma lähedaste juurde kenasti. Politsei kinnitusel näitab varasemate aastate kogemus, et kõige enam on jõulud ajal vahejuhtumeid just liikluses. Patrullid teevad oma igapäevast tööd pühade ajalgi. Lisaks suurtele trassidele ollakse väljas ka väiksemates kohtades ning kõrvalteedel. Meie oleme oma tegevustega väljas, et me kontrollime joovet, kontrollime sõidukiirust. On see maanteede peal, on ju, kui me teame, et linnast välja minnakse Tallinna poole pealt siis väiksematesse kohtadesse ja ka siis peale jõule tagasi tullakse. Me oleme kohtades väljas ja kontrollime siis liikluskäitumist. Piirkiirus ei ole kohustus, vaid soovituslik. Iga juht valib vastavalt tee- ja ilmaoludele sobiliku kiiruse, olgu siis maanteel või linnatänaval. Kõik me tahame turvaliselt koju jõuda. Kui politsei on väljas, siis on küll rikkumisi märksa vähem, aga siiski mõni otsustab rikkuda. Aga enamus autohüüd on ikkagi korrektsid ja sõidavad hästi, nii et tehke endal kuduju heaks sellega. Turvalist jõuluaega, varugem kannatust ning pole mõtet kiirustada. Jõulud on hea tegevuse aeg ja miks mitte teha head verd loovutades. Et meie riigi verevarud oleksid täielikult kaetud, oleks doonoriks juurde vaja veel 1% elanikkonnast. Estonia põhjast üks verekeskuses on märgata, et pühad tulevad, sest rahvas käib rohkem kui muul ajal. Verd käivad loovutamas nii tuntud poliitikud kui ka terved sõpruskonnad. Tõlt tuli selline mõte, et võiks teha koos midagi head ja nii see tekis. Kui tihti teie käite üldse, on see selline regulaarne või pigem niimoodi ongi, et enne jõule näiteks? Pigem kuidas juhtub. Hetkel tuntakse kõige suuremat puudust just reesus negatiivsete veregruppide järele. Loomulikult on aga verd loovutama oodatud kõikide veregruppidega inimesed, sest eriti enne pühi peavad verevarud piisavad olema. Muideks ühe doonori loovutatud veri aitab päästa kolme inimese elu. Kahjuks, kuidas näitab see praktika ka, et võib-olla jõulude ajal mitte nii palju nagu teiste ja et pühade ajal, aga ikkagi võivad juhtuda õnnetused, eriti talvisel ajal ja kus on rohkem traumaga patsienti, kes vaevad veriülekanded. Ja samas ärme unustame neid patsienti, kes on krooniliste haiguste puhul vaevad veriülekanded, et neid me peame kindlasti ka aitama. Praegu tegeleb doonorlusega umbes 3% Eesti elanikkonnast, et aga riigi verevarud oleksid piisavad ning igale patsiendile oleks tagatud ka sobilik verekomponent, võiks püsidoonoreid olla vähemalt 4%. Mul on see juba aastate pikkune traditsioon. Kui 18 sain, siis läksin proovima ja eingi käima. Miks te seda teete? Sest ma tean, et seda on vaja. Ma tean, et Eestis antakse liiga vähe verd ja see ei tee mulle endale midagi halba, nii et miks mitte head teha.
Siinä me tahaksemme rehutata, että kingitusia võib tehdä mitte materiaalseet ja mitte rahallisi, aga võib tehdä sellise kingitusia, mis on kõige suurem kingitus, että päästä kellegi elu. Verekeskus on suletud pühade ajal, kuid muul ajal oodatakse doonoriks kõiki, kel tervis korras ja vanust vähemalt 18. Eesti taastuvenergia tootja Utilitas rajab järgmise aasta lõpuks Tallinnasse Eesti esimese rohevesiniku tootmisüksuse. Vesinikul nähakse suurt tulevikku transpordis ja energeetikas. Utilitas on oma tootmisportfelliga liikumas järjest enam taastuvenergia poole. Kui toota elektrit rohkem taastuvenergiast, jääb seda teatud tundidele üle ning mõistlik on toota siis midagi muud kui nullinnaga võrku tagasi anda. Ja vesinik on väga hea... No. Võimalus kasutada odavat elektrit elektrienergia salvestamiseks. Utilitase juhitav rohevesiniku tervikahela projekt on Baltikumi esimene. Väosse kerkib rohevesiniku tootmisüksus. Järgmisel aastal valmivad energiakompleks ning kaks Tallinna vesiniku tanklat. No, ka väos on meil äärmiselt mitmekesine tootmisportfell. Ja see võimaldab meil vesiniku tootes kasutada erinevad allikaid, mis võimsus parajasti vabad on. Ja see on vesiniku tootmiseks äärmiselt loogiline koht meie vaates. Meie esimese projekti valmimise aeg on november 2024. Selleks ajaks on tootmine valmis ja selleks ajaks on tegelikult valmis ka kaks uut tanklat Tallinnas, et Peterburi maanteel ja meie enda tootmiskompleksis. Täna on Eestis üks vesinikuauto ning see asub TalTechis. Lähim vesinikutankla on praegu Riias. Arendusvõimalusi Aivolokki kinnitusel lähiaastateks on. Loome koostöös Alexelaga esimesed vesinikutanklad ja see võimaldabki tegelikult transpordi sektoris soetada vesinikautosi, busse, veokeid. Vesinikuautosid juba maailmas valmistatakse ja need on turvalised. Tavaautost on tänavapildis neid raske eristada. Autoomanik teab, kui palju saab sõita paagitäie bensiini või gaasiga. Ent kui pikk vahemaa on võimalik tulevikus läbida vesinikuautoga? No, täna see vesinikuautot võtavad kuskil 5 kilogrammi vesiniku ühe tankimisega ja see võimaldab neil läbida, ma pakun, 500 kilometrit. Kõige suuremat perspektiivi nähakse vesiniku kasutamisel sel kümnendil tööstuses ning transportis. Tartul on plaanis järgmisel aastal hakata katsetama esimest vesinikubussi. Maailma kõige usaldusväärsemaks turismi valdkonna jätkusuutlikkuse võrdlus- ja parendusprogrammiks peetud GDS Index avalikustas lõppeva aasta analüüsi tulemused. Alates programmiga liitumisest 2021. aastal on Tallinn pidevalt oma tulemust parandanud, olles tänaseks ees nii Põhja-Ameerika kui Ida- ja Lääne-Euroopa linnade keskmisest ning kõigist Ida-Euroopa linnadest ka individuaalses arvestuses. Täna on Tallinnas rahvusvahelise rohemärgisega tunnustatud 17 hotelli, 23 toiduelamuse pakkujat, 7 üritus- ja elamuskohta, 3 reisi- ja elamusettevõtet. Kindlasti mängis hästi suurt rolli selles, et me tõusime ka sel aastal. Kasv on olnud püsiv, aga sel aastal eelkõige just meie teenusepakkujad. Saame suurt rõõmu tunda, et üle poole Tallinna majutusasutuse voodikohtadest on rohemärgisega. Ja aina juurde tuleb ka ürituskorraldusettevõtteid ja ka restorane, kes endale rohemärgise saavad. Ehk siis mõtlevad kestlikkusele ja jätkusuutlikkusele. Ja siin kohal tahaksin ka tänada kõiki neid ettevõtjaid, kes selle nimel pingutavad ning kutsuda üles ka ettevõtjatele endale partneriks valima just neid, kes mõtlevad jätkusuutlikkusele ja kes näitavad üles hoolimist meie keskkonnast ja loodusest. Ja selle tulemusena kindlasti saame ka järgmistel aastatel näha tõusu sellises reitingus. 21. detsembril ootab Lasnamäe linnaosa valitsus elanike Tondiraba parki, sest kell 18 muutub Tondiraba park talve võlumaaks. Koha peal installatsioonid ja valguslahendused. Samuti toimub õhtujooksul kontsert, kus esinevad mitmed tuntud artistid. Sarja Teater loeb raames esitletakse kaht Eesti teatriagentuuri selle aasta näidendi võistlusel edu saavutanud tööd.
Täna loeti Leelo kohvikus ette Erkki Aule näidendit ellujäämise tõenäosus. Sariteater loeb on mõeldud inimeste peal näidendite katsetamiseks. Et hiljuti lõppes Eesti teatriagentuuri näidendivõistlus, siis sealt loeb Linnateater ette kaks tööd. Esimene neist, Erkki Aule ellujäämise tõenäosus, mis võistluse võitis, loeti ette täna Salme kultuurikeskuse kohvikus Leelo. Väga piinlik on. Väga piinlik, sest et kui sa kirjutad, sa oled kuidagi üksinda oma ette, siis tundub, et see on kõik nagu geniaalne ja väga huvitav ja põnev. Aga nii kui teised inimesed hakkavad rääkima, siis tundub, et oi, see ei ole võrreldav üldse sellega, mida mina olen kuulnud ja siis ei olegi midagi muud, tuleb lihtsalt ära kannatada. Ma katsun kõik teha, et tal vähem piinlik oleks. Mina ei ole seda moodi nii kui üksida selle näidendiga maadeldud. Aga no hea, kui autor on kõrval ja lisab julgust. Teine näidend, Kristiina Jalasto Preili Toora Pooluni, loetakse ette jaanuari lõpus Hobuveskis. Mida aga ootavad kuulajad ette lugemiselt? Erkki Aule on minu vana sõber ja kolleeg ja mind huvitas konkreetselt, mida tema on kirjutanud ja kuidas siis näeb välja päris algus ja et pärast vaadata siis lõppu ja esietendust. Igal kuulajal saab minna fantaasia lendu ja ta saab lavastust ise oma peas ette kujutada. Salme kultuurikeskuse juht Raivo Põldmaa on ka ise teatri eesotsas olnud ja ütleb, et selline ettelugemine on suhteliselt tavapärane. Salme kohta on mehel vaid häid sõnu öelda. Et siia mahuvad ära nii repertuaariteatrite kastrollid Tallinnas, ma mõtlen siis teiste Eesti teatrite, kui ka harrastuskollektiivide esinemised ja rahvakultuur ja kõik. Lihtsalt siin oleks vaja üks korralik remont teha, remontida see lavatagune ära, see trümm korraks tühjaks teha ja panna kaasaegne tehnika sisse ja siis võib edasi minna. Mulle tehti ülesandeks otsida teile asendaja. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb neljapäeval kuni 2 kraadi sooja. Jõululaupäeval on oodata valdavalt -kraade. Vaatame aga, millist ilma Tallinnasse lubatakse. Öösel vastu neljapäeva pilves ilm ajuti sajab lörtsi ja lund. Õhutemperatuur öösel -1 kuni +1 kraad. Päeval pilves ilm sajab vähest lörtsi ja lund. Õhutemperatuur neljapäeval -1 kuni +1 kraad. Öösel vastu reedet pilves ilm sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur öösel kõigub 0 kraadi ümber. Päeval pilves ilm enne lõunal sajab lörtsi, pärast lõunal on sajuvõimalus väiksem. Õhtul jõuab uus lörtsi ja lumesadu. Õhutemperatuur reedel +1 kuni +2 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilves ilm aegajalt sajab lörtsi ja lund. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraad. Päeval pilves selgimistega ilm hooti võib lund sadada. Õhutemperatuur laupäeval -3 ja 0 kraadi vahel. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.